Class 12 Physics, Chapter 11 Full Revision. Dual Nature of Radiation and Matter, विकिरण और पदार्थ का द्वैध स्वभाव. यह अध्याय मॉडर्न फिजिक्स का बहुत महत्वपूर्ण भाग है. बोर्ड एग्जाम में अक्सर न्यूमेरिकल्स थियरी दोनों से प्रश्न आते हैं. नंबर 1. फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट, प्रकाश वैद्युत प्रभाव. परिभाषा: जब किसी धातु की सतह पर उचित आवृत्ति का प्रकाश डाला जाता है तो इलेक्ट्रॉन निकलते हैं. इसे फोटोइलेक्ट्रिक इफेक्ट कहते हैं. आइंस्टाइन्स फोटोइलेक्ट्रिक इक्वेशन E equal to h nu equal to h nu 0 plus Ke max, जहां minus h equal to Planck constant equal to 6.63 comes 10 Nernst-Rittau. Js minus n equals the incident frequency, Menzer equal to threshold frequency, Ke max को अधिकतम गतिज ऊर्जा, या Ke max को EV0. मुख्य बिंदु 1, threshold frequency से कम frequency पर photoelectric emission नहीं होता. 2, kinetic energy frequency पर निर्भर करता है. 3, photoelectric current intensity पर निर्भर करता है. 4. Emission तुरंत होता है, no time lag. Number 2. Work function. परिभाषा: किसी धातु से इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा. 3. Wave nature of matter, de Broglie hypothesis. सिद्धांत: हर गतिशील कण तरंग की तरह व्यवहार करता है. Lambda frac h mv. अगर इलेक्ट्रॉन को potential v से accelerate किया जाए, lambda equal frac do 7 v text or. Number 4. Davison-Germer experiment. Electron diffraction द्वारा de Broglie hypothesis को सिद्ध किया. इलेक्ट्रॉन भी तरंग जैसा व्यवहार करता है. फोटॉन, प्रकाश ऊर्जा के छोटे पैकेट को फोटॉन कहते हैं. फोटॉन का रेस्ट मास 0, फोटॉन की ऊर्जा E equal to h nu, momentum equal P equal to lambda. Number 6. Important graphs. Exam में पूछा जा रहा है. 1. Ke versus its frequency, straight line. 2. Photoelectric current versus intensity, directly proportional. 3. Stopping potential versus frequency, straight line. Important numericals formula. 1. E equals h nu. 2. K equals EV0. 3 lambda equals h by mv. 4 lambda equals 12.27 squirt v. Number 5. Very important questions. VVI. 1. Photoelectric effect क्या है? Einstein equation लिखिए. 2. Threshold frequency क्या होता है? 3. De Broglie wavelength का derivation कीजिए. 4. Davison-Germer experiment समझाइए.